we will start with a small set of prayers. ॐ अज्ञानातिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। नमः ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्ता स्वामिन्निति नामिने। I offer my respectful obeisances unto His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada, who is very dear to Lord Krishna, having taken shelter at His lotus feet. Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Desha Tarine. Our respectful obeisances are unto you, O spiritual master, servant of Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami. You are kindly preaching the message of Lord Chaitanya Dev and delivering the Western countries which are filled with impersonalism and voidism. Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvishe Namo Panchtatvatmakam Krishnam Bhaktarupam Sarupakam Bhaktavtaram Bhaktakyam Namami Bhaktashaktikam. हे कृष्णा करुणा सिंधो दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांता राधा कांता नमस्तुते जयतां सुरतो पंगुर मम मतिर्गति मत्सर्वस्व पदाम्भोजो राधा मदन मोहनो दिव्याद्वृंदारण्यकल्पद्रुमाद् श्रीमद्रत्नांगर सिंहासनस्थो श्रीमद्राधशीलगोविन्ददेवो पृष्ठालीभिः सेव्यमानुस्मरामि श्रीमन्रासरसारम्भि वंशीवट्तटस्थित कर्षण्वेणुस्वनिर्गोपी गोपीनाथ श्रियस्तुना ताप्तकाञ्चन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधरा श्रीवास आदि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. So you can all please turn your cameras on. Should not have to tell again and again. Okay, thank you so much. So good to look at all of your beautiful faces, no? All right. So we will start by chanting Hare Krishna Mahamantra. Alright, like usual, you can get your bead bag and we will chant one round of Hare Krishna Mahamantra. Then we will discuss the 15th chapter of the Bhagavad Gita. Right? So, what is this chanting of the Hare Krishna Mahamantra? So, Srila Prabhupada says that this transcendental vibration that is established by the chanting of Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. It is the sublime method of reviving our Krishna consciousness. So Prabhupada ji यहाँ बता रहे हैं कि as living spiritual souls, हम लोग जो हैं, we are all originally Krishna conscious entities. But due to association with matter from time immemorial, our consciousness is now polluted by the material atmosphere. Yes? तो वास्तव में जो जीवात्मा होती है, जो सोल होता है, वो वास्तव में भगवान का भक्ति होता है, पर सोल ने अब इतनी सारी कवरिंग्स एक्सेप्ट कर ली है. ओके, सोल के ऊपर माइंड की कवरिंग है, इंटेलिजेंस की कवरिंग है, फॉल्स ईगो की कवरिंग है, ये बॉडी की कवरिंग है. सो इसमें जो सोल की वॉइस है वो कहीं ना कहीं दब गई है. राइट, दैट इज व्हाट इट मीन्स व्हेन इट सेज दैट आवर कॉन्शियसनेस इज नाउ पोल्यूटेड बाय द मटीरियल एटमोसफियर. द मटीरियल एटमोसफियर इन विच वी आर लिविंग नाउ इज कॉल्ड माया और इल्यूजन. दिस इज नोन एज माया or also known as illusion. Maya means that which is not.
and that and what is this illusion? The illusion is that we are trying to be the lords of material nature. Okay, तो ये जो माया का जड़ जगत है, हम लोग सब क्या करना चाहते हैं? हम इसको कंट्रोल करना चाहते हैं, राइट? वी वांट टू बिकम द कंट्रोलर. यस, बट कैन वी कंट्रोल थिंग्स? How much can we control actually? What percentage of things around you can you control? Can someone tell? What percentage of things can you control around yourself? Maybe not even 0.001%. Yes? Yeah? Many times if we have yes, you're very good, Ayushru. You have become truly humble. Very good. So many times when we get loose motion, can we control our bowel movement at that time? Huh? We cannot even control that much. Yes, but घमंड हमें पूरा है कि मैं ये कर सकता हूँ, मैं ये कर सकता हूँ, मैं ये कर सकता हूँ. Yes, so it's very little that is under our control. Very very little bit is under our control, but that is very little. And of course, for the most part, effort is under our control, right? Results are not under our control. Yes, only the effort is under our control. Results are given by many other factors. Okay, so we are trying to become the lord of material nature. हम मायापति बनना चाहते हैं, बट मायापति वास्तव में कौन है? श्री कृष्ण मायापति हैं. ठीक है, हम लोग तो मायापति नहीं है, और हम लोग ट्राई करेंगे तो हम बन भी नहीं पाएंगे, राइट? Krishna is Mayapati. Okay, he controls the material energy. He controls whatever is manifest. He controls it. Actually, he's that great. In Bhagavad Gita, chapter 7, 14 shloka, he says, Devi hi esha gunmayi mama maya duratyaya mameva ye prapadyante mayam etam taranti te. दैट देवी ही ऐसा गुणमयी मम माया दुरत्यया. ये जो माया है, हाँ, ये मेरी ही एक दैवी शक्ति है. दिस इज माय डिवाइन पोटेंसी, मेरी शक्ति है. मम माया दुरत्यया. एंड इसको विन कर पाना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है. बट अगली कपलेट में कृष्णा क्या बोलते हैं? माम एवा ये प्रपद्यन्ते मायाम एताम तरंती ते. जो मुझको आत्मसमर्पण कर देते हैं, मायाम एताम तरंती ते, वो माया के ऊपर उठ जाते हैं. ठीक है, दे राइज अबव माया. ऑलराइट. सो Prabhupada is saying here, the illusion is that we are all trying to become lords of material nature. हमें लॉर्ड नहीं बनना, ठीक है, हमें कृष्ण नहीं बनना है ना, हम बन सकते हैं. ठीक है, those people who cannot even control their stool and urine should not think कि मैं किसी दिन भगवान बन जाऊँगा, कृष्ण बन जाऊँगा और फिर राधा रानी के साथ रासलीला करूँगा. हाँ, ऐसा नहीं सोचना चाहिए हम लोगों को. हमें बस इतना सोचना चाहिए कि एक दिन मैं कृष्ण का सेवक बन जाऊँगा. जो मैं हूँ वो मैं वास्तव में बन जाऊँगा, राइट? क्योंकि हाँ, जीवेरा स्वरूप होए कृष्णेरे नित्य दास. यस, दैट इज आवर नेचर. जीवेरा स्वरूप होए कृष्णेरे नित्य दास. यस. So the illusion is that we are trying to become lords of material nature. That is our illusion. We are not surrendering. We are trying to control each and every outcome in our life. While we are actually under the grip of stringent laws. When a servant artificially tries to imitate the all-powerful master, this is called illusion. हाँ? अब मान लो अंबानी के घर में कोई हो, उसका नौकर टेबल वेबल साफ करता हो. कल को बोर्ड मीटिंग में वो बैठ जाए सीईओ की चेयर पे कि मैं हूँ, बताओ क्या करना है. मैं करता हूँ. तो क्या होगा? देयर विल बी सो मच ट्रबल, राइट? Similarly, we are servants, but we are trying to artificially become master. That is why we are frustrated. In this polluted concept of life, we are all trying to exploit the resources of material nature, but actually we are becoming more and more entangled in her complexities. हम इतनी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन हमने अपने लिए क्रिएट कर दी है ना, ये कर्मा जनरेट करके. एंड जब वही हमारे कर्म का रिएक्शन ही हमारे सामने आता है आगे जाके, तो हम बिविल्डर हो जाते हैं. जो हमें लाइफ में सफरिंग मिलती है,
जब हमें लाइफ में सैडनेस मिलती है, जब हमें लाइफ में ऐसी सिचुएशंस मिलती हैं जो हमारे विपरीत होती हैं, जो हमारे कंट्रोल में नहीं होती, तो हम लोग ही जो क्या है एकदम बौखला जाते हैं. यस, हम लोग एकदम बौखला जाते हैं. राइट, just like I wrote in the group that I am facing many problems, yes, but I am not bewildered because I know that Krishna is there with me. And problem or no problem, my purpose is only one, to always practice Krishna consciousness. That's all. Okay, this is the material world. Okay, बहुत सारे लोग ना यहाँ पे स्पिरिचुअलिटी को ऐसे करके बेचते हैं कि यू विल हैव नो प्रॉब्लम्स आफ्टर दिस. ओके, बट दे आर सेलिंग यू a very big lie. Okay, it will not be like your life will automatically become free of problems. Okay, you might just get more perspective to deal with your issues. All right, and if your practice of bhakti is weak, okay, then definitely you will get bewildered, you will not know what to do. Okay, that is why we should practice strong bhajan. All right, problems will come, problems will go. Yes, Krishna says in the Bhagavad Gita, there is no existence in the material world without problems. Like, just like the summer and winter, problems also come and happiness also comes. Distress also comes and happiness also comes. Okay, many times you see you don't endeavor for some happiness, but it just comes your way, right? Similarly, many times we are not endeavoring for problems, but the problem is coming in our life. So what can we do? We can solve it by whatever is possible, yes, but at the end of the day we should realize that it is the result of my own karma. All right, and in this situation I don't have to get bewildered, I don't have to leave Krishna consciousness. Okay, I don't have to leave my naam jap, I don't have to leave anything. All right, I have to maintain my cool and see how in every situation I can serve Lord Shri Krishna. All right, that is the hallmark of a devotee. That is when we become a devotee. Okay, so therefore, although we are engaged in hard struggle to conquer nature, we are ever more dependent on her. Okay, this illusory struggle against material nature cannot be stopped can be stopped at once by revival of our Krishna consciousness. Krishna consciousness is not an artificial imposition. Try to understand. Not something that is being imposed from the outside. This consciousness is the original energy of the living entity. Yes, consciousness of the living entity. When we hear the transcendental vibration, the consciousness is revived, and the process is recommended for this age by authorities. By practical experience also, we can perceive that by chanting this Mahamantra, one can at once feel a transcendental ecstasy coming through the spiritual stratum. And when one is factually on the plane of spiritual understanding, alright, so this chanting also raises us, alright, on the plane of spiritual understanding. Right now we don't have much spiritual understanding, but chanting is what raises our consciousness. Surpassing the senses, mind and intelligence, one is situated on the transcendental plane. Alright. So, we'll read the next part of the purport next time. But with this consciousness, that why it's so important to chant, let us chant one round of Hare Krishna Mahamantra very, very lovingly. Very, very lovingly, very, very nicely, very with the mood to please Srimati Radharani and Sri Krishna. We will chant. Alright, let me open Panchtattva mantra. Alright. Very good question. Not everything is predefined, but much of it is. Okay, so like you can say that if without putting your effort you will get 60 marks, maybe by putting your effort you might get 70-75 marks. Okay, so
it's range bound. Okay, and how much ever effort you put, if your prarabdh is that you'll not go out of the range of 60 to 75. Okay, suppose you give an exam. Okay, out of 100, your prarabdh says you will get marks between 60 to 75. No matter if you give up putting all effort or if you put the maximum effort, your result will only come between that range. Okay, so not everything is predefined, but it's like within a range. Okay, within a range, you whatever effort you put or you don't put, your results will always be within a range. That applies to everything in life. Okay, yes, gehno karmana gati. The flow of karma is very difficult to understand, Vidhi Mataji, but we'll discuss. It'll come up in one of the sessions. Till that time, I'll maybe give you some reading material. Okay. All right. Let's chant. Okay. Please have your cameras on while we are chanting. All right. You can chant the Panchtattva mantra after me, and then we'll all chant the Hare Krishna Mahamantra together. Thank you, Shaurya Mataji. Very happy to see you after a very long time. Very nice. Okay. Okay, let us start. जय श्री कृष्ण चैतन्य जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्री अद्वैत गदाधर श्रीवास आदि गौर भक्त वृंद. श्रीवास आदि गौर भक्त वृंद. ओके, नाउ टुगेदर बस एक बात याद रखना, अटेंशन एंड अफेक्शन. ओके, टू थिंग्स. वेरी अटेंटिवली हियरिंग व्हाट यू आर चैंटिंग and very affectionately calling out to Krishna. That's all. That's just the key of having good japa. Okay, when the mind goes away, just pull the mind back and engage him in hearing the sound of the Mahamantra, or just neglect the mind. Just try to hear the sound of the Mahamantra. Let us begin very, very lovingly calling out to Sri Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare.
हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. While you chant, Lord Krishna is personally here, okay, because Krishna is non-different from his name. Krishna is personally here, and you see, while Bilva Mangal Thakur is chanting, Krishna is personally here, sitting in front of you and enjoying his chanting. Similarly, Krishna is here in front of all of us, and he's trying to enjoy our japa. Okay, but we have to make the best offering, the most attentive and the most affectionate offering to Lord Shri Krishna, and he will be very, very pleased. Please let us invest all our energy into hearing what we are chanting and calling out to the Lord most affectionately. He is the only one that we have. Krishna Mata, Krishna Pita, Krishna Dhan Pran. Yes, He is everything. He is everything for us. So let us call out to Him very lovingly and affectionately. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. Last few mantras, let's put all our heart and soul into them. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram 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 Hare Hare. Last mantra, let us call out to Krishna most lovingly and affectionately in this mantra. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद, श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद. All right, let us close our eyes and let us have the form of Krishna, very beautiful form of Sri Krishna in our mind. Let us place the wonderful Sri Krishna in our mind
and we close our eyes. The most beautiful form of Lord Sri Krishna, and we'll do some pranayam. So you breathe in to the count of 4, hold till the count of 8, and you breathe out till the count of 2. Alright, let us do it. Take a few normal breaths. And we'll just do it 3 times. You can count in your own mind as well. Alright, so let us begin. Breathe in till the count of 4. Hold. Breathe out. 1, 2. Breathe into the count of 4. Hold. Breathe out. 1, 2. Breathe into the count of 4. Hold. Breathe out. Okay, very good. All right, wonderful. Okay, so before we go ahead, let's just make our announcements for your benefit, for the benefit of everyone. What our next month is going to look like, because more than knowing new things, we have to always reinforce what we have to practice again and again, again and again, again and again, again and again. All right. So, yes. So, Sri Purushottam month, as you all know, it is from tomorrow, 17th of May, till the 15th of June. Like I said in the beginning, it is our great fortune that we are living through this time in which, we can celebrate the month of Purushottam very nicely. And please Sri Krishna and Srimati Radharani with our devotional service. Please don't think that let me not take vows in this Purushottam. Please, no one should think like that. Alright, no one should think like that. We should all take vows, and we should all also successfully complete our vows. Alright, there shouldn't be a day where we don't do it. Alright, but of course, if a single day you miss by mistake, it's okay. Like I said, Krishna will not punish you. Okay, so you all have to definitely share your vows by today, at least those who are participating. Those who are not participating, you should participate. That's all I can say. We heard the story, we heard the history of the Pandavas when they were in Vanvas and why they got so much trouble, right? So, a person who does not honor this month of Purushottam, yes, a person who does not honor this month of Purushottam, just wait a minute, my dad is calling repeatedly ना, I'll just call him. हेलो पापा, एक मीटिंग में वो मेरे को ना मिल गया था, मैं आपको 10 मिनट में कॉल करता हूँ. हाँ, ठीक है, वो मिल गया था मेरे को. ओके. Yes. So the Pandavas, why did they face so much trouble? Because they did not honor the month of Purushottam. All right. So see, just by ignoring some things also, we can get into trouble. Okay. Because the reaction is heavy. Because human birth is given to us for what? For self-realization. All right. Not for any other activity. It is given to us only for self-realization, majorly. Right. So I recommend that all of you should take up the vow of Purushottam. Of course, not out of fear, okay, but out of the fact that we are trying to become devotees, and it's very basic for a devotee to observe Vrata. Okay, very basic for a devotee to observe Vrata. All right. So whatever vows you are taking, please share it with us. And this is like, you can take a screenshot also later on. This is something that were the recommendations.
There's also one mantra. I am forgetting it. One mantra, 33 times to be chanted. Okay, give me 1 minute. I'll go and ask Preetimai and tell you because it's important, right? Let me just come in 1 minute. Preetimai, वो कौन सा मंत्र था जो मुझे भी chant करना था? इसकी वो लेकिन बता दी है। चलो ये। All right. So she'll be sending it to me. But yes, so X number of rounds of chanting, offering ghee lamp, chanting of Jagannath Ashtakam, Bhagavad Gita compulsory, and this also if you do it's very good. Some people even take a vow that we will offer X number of Dandvat Pranam daily. If you can offer 108 Dandvats daily, then you might not even need to go to the gym, because it's effort in itself, So many times I also take this vow. So like offering 108 pranams to Krishna. Yes, like that. Okay, thank you very much, Sushant Prabhu. So this mantra is, which mantra? Where is it? Yeah, Govardhan Dharam Vande Gopalam Goparupinam Gokulutsava Me Ishanam Govindam Gopika Priyam. Okay, simple, right? This mantra we should chant 33 times. One day of Purushottam, we should offer 33 lamps to Krishna. Any one day of Purushottam. Okay, 33 lamps. So maybe we can make this also 33 Dandvat Pranam daily. Alright. So yeah, so these are the things that you can do. Please decide whatever you want to do, but it will greatly benefit you. Okay. If you feel this is only spiritual benefit, no, it's a very high level of material benefit also. So many things that we get, right? Like someone gets birth in a rich family in this life. Why? Because they have practiced intensely these spiritual things in past lives. Alright? So again, it's a material motivation which we don't care so much about, but it is something. Alright? So it's not only spiritual benefit, these things benefit us materially also. How many of our sins are getting removed? And when our sins are getting removed, we'll have less troubles going forward in our life. Alright? So it's very important. And of course, the ultimate thing is it pleases Srimati Radharani, it pleases Sri Krishna. And we do it for their pleasure. Alright? But if someone is not able to see that high of a vision, then the scriptures also show him this vision. Your sins will get destroyed. Putravan dhanvan loke dirghayur upajayate. Yes, you'll have sons, you'll have daughters. Putravan dhanvan loke. You'll have dhan. Dirghayur, you'll have long life. Yam yam kamayate kamam tam tam prapnoti samshayam. Whatever you desire, you will obtain. Yes. So many a times the scriptures talk like that. Yes. For those who are not motivated by the high vision of pleasing Srimati Radharani and Sri Krishna, the scriptures talk like that to them. Alright. So you must decide whatever it is and you must do it. One thing I recommend is that you might take a vow or not, definitely use less social media and definitely try to wake up early. Alright. And if you do it for 30 days, it will form a very good habit that will be very rewarding for the rest of your life. Alright. And one thing that I want all of you to do. Alright. So from the 20th of June, no, not June, May. 20th of May, Srila Gurudev is coming back to Lagos. Alright. So we will all get back on Zoom Japa. Morning time from, when does it start? Starts around 6. Goes on till 8:39 a.m.
All right, but I recommend, my recommendation is that we finish our quota of japa before 7:30 am. Okay, whatever is our number, 10, 15, 20, 30, whatever. All right, or 5 or 6 or whatever, we should finish before 7:30. All right, so you can backtrack, you can take this as your goal, that I have to finish my japa by 7:30, and you can backtrack from there. All right, what time I need to wake up? Of course, I need to take bath and do all those things. Okay, so we want to see all of you join the Zoom japa, because it's better together. We were doing it in April before Gurudev went to Brazil, right? It was so sweet to see all of you there together every day. So let's come back. So this timing will be there mm, till September, October, November. I think so. It will be there till at least September, October, November, till November. I think so. We are going to have this timing only till November. All right. So all of you, please do join us. It's very nice to have this association. Then I want to tell you in advance that the Ekadashis of Purushottam are very special. Right? So the date for Ekadashi is 27th May 2026 and 11th June 2026. Okay? On Ekadashis, chant extra japa. Whatever you're doing, chant even more than that. Alright? And try to engage only in devotional service. So last few Ekadashis we've been chanting 64 rounds. Alright, so if you want to also join, okay, you can come on over and you can join us. Okay, so that is something we do on Ekadashis. Every Ekadashi we try to chant 64 rounds. It's not that difficult. Like if you wake up by 4 a.m, you can chant before office 48 to 50 rounds by 11 a.m. Okay, and then the last 16 rounds, they're like cheesecake, you know. You can chant them anytime. Once you've done 50, you can do the last 16 at any time. Okay, so it's very easy. It's not difficult. All right, so somewhere we have to extend now. Then only Krishna will also extend for us. All right, Krishna will extend for us. And I see, even through my difficulties, you know, whatever I'm facing these days, I see that Krishna has very kindly arranged those for me. Why? Because they have helped me become a better devotee of Sri Krishna. Yes, there can be two things. Okay, when difficulties arise, some people will say, oh, Krishna is a rascal, I worship him and he gives me trouble. Okay, and then they will leave everything and go away. Other thing is, oh, I'm in a difficulty, I should not give up the lotus feet of Sri Krishna. And then we hold him even tighter, and then we become closer. Yes, and that's true for any relationship, right? Because when we fight, then we reconcile, then we come closer, right? When we fight with our girlfriend, boyfriend, or our spouse, and then we reconcile, we naturally come closer. Okay, so similarly, Krishna sends us troubles many times, at least for devotees, not for normal people who are not chanting, not doing anything spiritual. For them, it's karma. But for devotees, many times our troubles come through Krishna personally, so that Krishna can upgrade us. Yes, like for a child, he'll not be happy if he has to go through IIT JEE coaching and all, right? But the parent puts him there because this is good for you ultimately, right? So you have to go through it, because I know this is for your benefit. You might not realize right now, but you have to go through it. Okay, so yes, Prabhu, it's tough. That is why we need association of devotees. If whole day you are having association of you know various people who are not devotees, then you will never develop such faith. But by the association of pure devotees, you will develop this faith very easily. Okay. Durlava manava janama satsange tara hoye bhava sindhure. In this rare opportunity of human life,
have satsang, and rise above this cycle of birth and death. Okay, all right. So please observe the Ekadashis very nicely, and we have something very very amazing for all of us, those of us who can give time. So for the month of Purushottam, evening 6:30 p.m. to 8:30 p.m. All right, we'll all come together. So what will we do? Those of you, I know many of you might be busy, but those of you who are really fortunate can make time. Many times devotees do make time for these activities in this special month because it's just for a month. Okay, so like Prashant Prabhu is there, so even his office ends at 8:30, but for the month he adjusts. He can work later or work early or work a bit on weekends or be more efficient. Don't waste your time at work. Don't watch social media at work and all. Okay, so we are going to discuss. Okay, so all right, so I actually had a doc. Where is that doc? Docs dot. One minute, huh? Yes. Okay. So 6:30 to 8:30, what we are going to do is that between 6:30 to 7, we are going to chant the Yugalashtakam, Bhagavad Gita chapter 15. The mantra that we shared, we are going to chant it 33 times, and we are going to chant the Jagannath Ashtakam. Okay, so see, one problem that we all face is that individually, ekaki amar nahi paeval. Yes, that happens. When we are alone, we don't find the strength to follow many of these things. Yes, but once we come together, yes, one stick can be easily broken, but a bundle of sticks is very difficult to break. Yes, so the major problem with Hindus of today is, right, they don't come together. They don't have community. Yes, they are very individual. Okay, but if you see Muslims and Christians, why they are so strong? Community. Yes, if one person is in trouble, there will be 10 who will help him. Okay, so at least we have to start to come together. And we have to learn to give up our individualism for what is better for the group. Okay, that is something we have to learn, and that is why Sanatan Dharma was so strong. Why? You might say today, okay, that let's say some people are commenting on, oh, look at this boy and girl, they're so shameless, they are holding hands, hugging, kissing in a public place like that. Okay, they might say, oh, what is your business? It's our life. Yes, it's our life, we can do whatever we want. Yes, but that's not how it is. Okay, your actions, they disrupt the society. Okay, and we live in a society where your actions might cause some disruption. Okay, people who see you, there might be kids, there might be people with families there, right? It causes a disruption in the society. So that is why we have to criticize all of these things. Okay, we have to criticize. Otherwise, if we don't criticize, then they will keep on doing what they want. Okay, so this is how community keeps things in check. All right, so in previous days, it would be very shameful to even eat meat. Someone who would eat meat would generally be an outcast, right? And there would be so much shame associated with it. Someone who would drink liquor would generally be an outcast. There will be so much shame associated with it. Society will criticize, it will condemn. Right now, if we say, oh, look at this boy, so shameless, he's drinking alcohol, then people will say, oh, my life, my rules, YOLO, and whatnot. Okay, but no, that is not correct. The community has some rules, and if someone doesn't follow those rules, and it's for the betterment, all right, it's not for someone's selfish gain. It's because there are right things and there are wrong things. Yes, of course, now in Kalyug nothing is like perfect. Yes, so but nonetheless there is strength in community. Okay, that is why Sanatan Dharma was so strong, because things that were not good
good for people in general, were heavily criticized and condemned, and they didn't have state patronage, and there were so many things. Anyways, like the Britishers and the Mughals have completely ruined whatever things we have. We don't have Gurukul system. We don't have many things, but nonetheless we have this community. At least we should have bonds amongst ourselves, right? We should be there for each other and things like that, and we should come together from time to time, right? So for that we'll chant together, so this way the chances of missing is very less for any one of us. Oh, if 6:30 to 7 I have to come and do this, all right, then I make the time जिससे मेरा साथ में हो जाए सबके, तो it will be very beneficial. Okay, then uh, so after that we are having a class. For those of you who don't have that much time, they can maybe join us for half an hour and then they can drop. But those of you who are really eager to even make more advancement, all right, they can join this class. And the topic for these, so it will be month long, whole month, whole 30 days. The topic of these classes: Brahma's prayers to Lord Shri Krishna. How Brahmaji, he offended Krishna first. Okay, he really offended Krishna, and then no, not Brahma Samhita, Bhagavatam Canto 10 chapter 14, after Brahm Vimohan Leela, after that chapter Brahmaji really offended Krishna, and then he offered these prayers. When he realized, Brahma thought, is this Krishna God? I don't think so, he's God. Then Brahma tried to test Krishna. So what did Brahmaji do? He took all of Krishna's cowherd friends and all of the calves, and then he put them in Brahmaloka. Okay. So Krishna had actually gone somewhere in the forest and he was coming back alone. Then when Krishna came back, he saw that, oh, where are my friends? मेरे दोस्त कहाँ हैं? और ये गैया के सारे बछड़े कहाँ हैं? क्या हुआ यहाँ पे? क्या चल रहा है? तो फिर कृष्णा समझ गए, अच्छा ये ब्रह्मा की ट्रिक है, and Krishna is the master of Brahma also. Then Krishna said, okay, now I will bewilder this Brahma. So by the time Brahma kept the ब्रह्मा जी जब तक रख के आए ब्रह्मलोक में वो सारे ग्वाल बाल और बछड़ों को, तो तब तक कृष्णा ने अपनी पोटेंसी से वहाँ पे एक एक ग्वाल बाल को और एक एक बछड़े को मैनिफेस्ट कर दिया. तो ब्रह्मा जी आए, देखे, अरे इनको तो मैं चुरा के ले गया था किडनैप करके ब्रह्मलोक में, ये यहाँ कैसे हैं? फिर ब्रह्मा जी वापस जाते हैं ब्रह्मलोक में देखने कि वो हैं. फिर वो देखते हैं, अरे ये तो यहीं है. फिर ब्रह्मा जी आते हैं वापस, फिर देखते हैं, नहीं बट ये तो यहाँ पे भी हैं, ये क्या चल रहा है? व्हाट इज गोइंग ऑन? देन ब्रह्मा जी जाते हैं दोबारा, फिर दोबारा आते हैं. फिर ब्रह्मा जी एकदम विमोहित हो जाते हैं, बिविल्डर हो जाते हैं, अरे ये क्या चल रहा है? फिर कृष्णा जो है ब्रह्मा को दिखाते हैं, ब्रह्मा जी को दिखाते हैं कृष्णा दैट कि ऑल ऑफ दिस इज जस्ट माई मैनिफेस्टेशन. Okay, so this image is very poor in quality. Let me see if I can get a better image. Alright, so this one looks good. Yeah, so you see this? So ब्रह्मा जी पहले आए, ठीक है, सबको उन्होंने किडनैप कर लिया, फिर लेके ब्रह्मलोक में रख दिया. फिर ब्रह्मा जी जब आए तो देख रहे हैं, अरे यहाँ पे सब हैं. फिर 2-3 बार जब ऐसे हुआ तो कृष्णा ने दिखाया, अरे ये देखो, ये सब मैं ही हूँ, मेरी पोटेंसी, मेरा ही एक्सपेंशन है, ठीक है. तो 1 साल तक ब्रह्मा जी ने किडनैप करके रखा कृष्णा के सारे फ्रेंड्स को. सो कृष्णा वॉज वेरी अपसेट विद ब्रह्मा बिकॉज कृष्णा एंजॉयज विद हिज फ्रेंड्स एंड कृष्णा लव्स हिज काउज एंड हिज काउज. So Krishna really didn't like that Brahma did this with him. Okay, then Brahma ji repented. Oh Krishna, please forgive me, please forgive me. You are the master of illusion. You are everything. You are so beautiful. You are so kind. Like this. So he chanted some 40 prayers, 40 verses. All right, and those verses we were reading it the other day. Me, Lokendra Prabhu, and Preeti Mai. We were reading it the other day. They are so deep. They're so wonderful. Like once I read them, I started crying. These prayers, they're like
they're so full of emotion, they're so deep, they're so full of surrender कि भगवान मेरे से बहुत बड़ी गलती हो गई बट आप प्लीज़ मुझे एक्सेप्ट करो. ब्रह्मा जी बोलते हैं कि अगर एक बच्चा जो माँ की वूम में हो वो माँ को किक भी करे तो माँ जो है बिल्कुल बुरा नहीं मानती. तो प्लीज़ मेरे को अपना बच्चा कंसिडर करो एंड प्लीज़ मेरे को फॉरगिव कर दो. ऐसे ऐसे 40 प्रेयर्स ब्रह्मा जी ने किए हैं. एक एक प्रेयर हम एवरी डे डिस्कस करेंगे and we'll go very deep into it. Okay, so yeah, so this is the Brahma Samhita class. Yes, he did. So and then we have some Q&A and all. So class time is almost 1.5 hour. Okay, so if someone is getting late for this, you can do this on your own, and if you want to join the class, you can join the class for the next 1.5 hour. It'll be very beneficial for you. I know that you might be so busy with so many things, but if you can make time for this 1 month, you'll see you will be transformed person at the end of this 1 month. Of course, महाराज का accent थोड़ा है कि बहुत जल्दी नहीं समझ आता, but we'll have Hindi translation. Okay, so that way there will be no issues. All right, so I want to see maximum of you participate. All right, then 8:25 to 8:35 we'll chant this wonderful song, Jai Jai Radha Krishna Yugala Milan, Arati Kare Lalita Adi Sakhi Gan. Okay, so this is also a very very beautiful song. I mean, so Krishna consciousness is full of enjoyment, don't you guys feel? I mean, I feel it's so full of enjoyment, you know. Krishna consciousness is about learning to enjoy life. Okay, in the best way possible. Not going through pub and then vomiting and then lying on the street like this, or going and having sex with, 100 different boys and girls. No, that is not enjoyment. That is suffering. That is suffering. Yes, enjoyment is coming together in the evening and chanting Jaya Jaya Radha Krishna Yugala Milan, Arati Kare Lalita Adi Sakhi Gan, Madan Mohan Rupatri Bhanga Sundara, Pitambara Mora Pankha Chuda Manohara, Lalita Madhava Vame Vrishabhanu Kanya, Sunila Vasana Gauri Rupe Guna Dhanya, नानाविध अलंकार करे झलमल, हरि मनु विमोहन वदन उज्ज्वला, विशाखादि सखी गण नाना राग गाया, प्रिय नर्म सखी सब चामर ढुलाया, श्री राधव पद सरसीज आसा, भक्ति विनोद सखी पदे सुख वासा. All glories to the meeting of transcendental player Shri Shri Radha Krishna. The gopis headed, सब कुछ mind में imagine करना है, mind में picture आनी चाहिए. Headed by Lalita perform the arti for their pleasure. The threefold bending form of Krishna, the attractor of Cupid, dressed in yellow silk dhoti and wearing a crown decorated with peacock feathers, is simply captivating to the mind. But हमारा mind नहीं captivate होता. हमें अभी भी अगर मैं आँख बंद करूँगा ना, मेरे को अपनी 3rd क्लास की क्रश याद आएगी, कृष्णा नहीं याद आएंगे. ठीक है, आपके साथ भी होता है क्या ऐसा? मेरे साथ तो बहुत होता है. सब लोग यस बोल रहे. यस, दैट ब्यूटीफुल गर्ल आई सॉ वॉकिंग डाउन द स्ट्रीट. डेट भी बता देंगे एंड टाइम भी बता देंगे, 15th of October 2005, 2:30 p.m. in the afternoon, in Galleria Mall in Gurgaon. I saw the most beautiful girl walking down the street. Huh? Right or wrong? Because our consciousness is so filled with material things. Yes? But we have to do these activities. अब ये कैसे निकलेगा हमारे अंदर से? जब तक हम भक्ति नहीं करेंगे तो नहीं निकलेगा. तब तक हम ऐसे इसी कॉन्शियसनेस के साथ रहेंगे. दैट इज वाई कृष्णा सेंड्स द मंथ ऑफ पुरुषोत्तम. दैट इज वाई कृष्णा सेंड्स द मंथ ऑफ कार्तिक. दैट इज वाई कृष्णा सेंड्स दिस मोस्ट वंडरफुल and most ecstatic Braj Bliss retreat that all of you are going to be a part of. Many of you are going to be a part of. Okay,
अनुदित प्रभु थोड़े सैड हो गए. इट्स ओके. ऑलराइट. सो कृष्णा इज सेंडिंग ऑल ऑफ दिस ताकि हमें मटेरियल चीज़ें निकालें, एंड दिस कैप्टिवेट द माइंड. द फॉर्म ऑफ श्री कृष्णा, द येलो धोती, the peacock feather crown, this wonderful form of Sri Krishna gets etched in our mind. And when we die, we don't die thinking about our crush from third standard and then become, you know, take birth in her family as her grandson. Okay, if we think about her. Okay. But rather we die thinking about Krishna and enter into the eternal service of Sri Sri Radha Krishna. Okay, that is our aim. That is our aim. ललिता वाधव वामे वृषभानु कन्या सुनीला वासना गौरी रूपे गुण धन्या. Sitting to the left of the charming Lord Madhav is the daughter Vrishabhanu Kanya. Lalit Madhav Vame Vrishabhanu Kanya is the daughter of King Vrishabhanu. Yes, dressed in lovely deep blue sari. Sunila Vasana Gauri Rupe Gune Dhanya. Her complexion is the color of molten gold, and all characteristics of her beauty and qualities are highly praiseworthy. Okay? हमें अपना हार्ट एक्चुअली किसी और को देना ही नहीं चाहिए. श्री कृष्णा एंड श्रीमती राधा रानी के अलावा कोई इस लायक ही नहीं है हम कि उसको अपना दिल दे बैठे. कोई नहीं है. किसको दोगे इस दुनिया के लड़के लड़की को? हाँ, जिनके हर छिद्र से गंदगी निकल रही है, उनको हम अपना हार्ट देना चाहते हैं? या श्रीमती राधा रानी को देना चाहते हैं, श्री कृष्ण को देना चाहते हैं? किसको देना चाहते हैं? हाँ, उस लड़का लड़की को जो कुछ टाइम के लिए हमारे साथ रहेंगे, 10 साल के लिए, 15 साल के लिए, 20 साल के लिए, 50 साल के लिए. ऑफ कोर्स उनको भी देना है, उनका पूरा टेक केयर करना है, उनको भी लव करना है पूरा 100%. बिकॉज बट ऐसा नहीं कि ये मेरी गर्लफ्रेंड है, ये मेरी बॉयफ्रेंड है, ये मेरा पति है, पत्नी है. नो, ये कृष्ण का अंश है एंड कृष्ण ने इसको मेरी केयर में रखा है. तो कृष्ण को प्लीज करने के लिए मैं इसको 1001% लव दूंगा. ओके, अपने पार्टनर को, अपने चिल्ड्रन को, अपने माता पिता को, सबको दूंगा. यस, बट उस प्रोसेस में इतना नहीं खो जाना है कि भगवान को भूल जाए. अल्टीमेटली हस्बैंड एंड वाइफ जैसे हैं, उनका दिल साथ में धड़कना चाहिए कृष्णा के लिए, कि हम साथ आए हैं कृष्ण की सेवा करने के लिए. हम साथ में कृष्ण के लिए क्या कर सकते हैं? Yes, then that is the perfect arrangement. All right, not like, you should give me pleasure and I should give you pleasure. No, हम साथ में आए हैं कृष्ण को प्लीज करने के लिए. That is our aim. Okay, and of course कृष्ण तब कब प्लीज होते हैं? जब हम आपस में बहुत प्यार से रहते हैं, बहुत प्यार से रहते हैं. Okay, that is one of the expectation. Okay, कि हम आपस में बहुत प्यार से रहें. Husband, wife, parents and children, relatives, people who are in the community, friends, जब आपस में जब कॉपरेट करते हैं ना, even though differences हैं, बट जब कॉपरेट करते हैं आपस में, साथ में बहुत अच्छे से रहते हैं, देन कृष्ण बहुत प्लीज होते हैं और कृपा करते हैं. ऑलराइट, वहीं हस्बैंड वाइफ लड़ाई झगड़ा करेंगे इवन भक्ति को लेके. हाँ, अरे तू कैसी है, तू सुबह उठती नहीं है, अरे तू कैसा है, तू ये सब क्या प्रजल्पा करता रहता है, क्या क्रिकेट मैच देखता रहता है, भक्ति कर ले, कुछ सेंस नहीं है तेरे को. नो, दिस इज़ नॉट लव. ओके, दिस इज़ नॉट लव बिटवीन पार्टनर्स. ओके, पार्टनर इज़, ओ प्रभु जी आपको क्रिकेट मैच देखने में बहुत इंटरेस्ट है, बट प्रभु जी आपको नहीं लगता कि इससे हमारा भक्ति में हम बढ़ नहीं पा रहे, कृष्णा को तो प्लीज़ करने में नहीं अच्छा हो रहा ना प्रभु जी, तो हम कैसे इसके ऊपर उठ सकते हैं? और हम भी अपनी भार्या से पूछें कि हे चंद्रमुखी, हे we should please, oh, you're so beautiful. Of course not, this is not empty flattery, but because we genuinely feel like that. तुम सुबह उठ नहीं पाती हो, मैं तुम्हारी कैसे हेल्प करूं? क्या मैं तुम्हें उठाया करूं, या हम थोड़ा रात को जल्दी सो जाया करें जिससे तुम भी उठ पाओ, हम सुबह उठ के चैंटिंग कर लें. This should be the love. Okay, this should be the love. Right, this is what Krishna wants from us. This is what Krishna wants from us. Right, and then Krishna हम पे कृपा करेंगे, असीम कृपा करेंगे.
व्हेन आई से हार्ट सिर्फ कृष्ण को देना है, ओके, हार्ट कृष्ण को दिया है इसलिए तो ये लव भी मैनिफेस्ट होगा। बट मन में है कि अरे ये मेरी गर्लफ्रेंड है, ये मेरा बॉयफ्रेंड है, हमें साथ में एंजॉय करना है, देन ये लव भी नहीं मैनिफेस्ट होगा, देन सिर्फ लस्ट मैनिफेस्ट होगी। ये लव सिर्फ कृष्णा और श्रीमती राधा रानी से मैनिफेस्ट होता है, ऐसे नहीं होता, लस्ट से नहीं होता। ओके, नाना विधा अलंकार करे झलमल, हरि मनो विमोहन वदन उज्ज्वल। She is decorated with various shimmering sparkling ornaments. Her face is so splendorous that it enchants the mind of Lord Hari. मतलब अपनी श्रीमती राधा रानी, मतलब शिव जी एकदम धीर हैं, लेकिन विष्णु ने मोहिनी रूप में उनको भी आकर्षित कर लिया। क्यूपिड के बारे में आपको पता ही होगा, राइट? कामदेव, मतलब लोग जो हैं अपने तीर मार के एक वस्तु को दो वस्तु बना देते हैं, ठीक है, लेकिन ये क्यूपिड ऐसे हैं जो अपना तीर मार के दो वस्तु को एक वस्तु बना देते हैं। समझ रहे हो? दे मेक द बॉय एंड गर्ल कम टुगेदर, द एरोज ऑफ क्यूपिड, दो वस्तु एक हो जाती हैं इन सेक्सुअल यूनियन। यस, दैट इज व्हाट कामदेव डज। बट वंस कामदेव ट्राइड टू शूट हिज एरो ऑन कृष्णा, बट कृष्ण जैसे ही मुड़े, देन मदन जो है, कामदेव जो है, वो भी मोहित हो गए। दैट्स व्हाई कृष्णाज नेम इज व्हाट? मदन मोहन। इवन क्यूपिड विल फेंट सीइंग द ब्यूटी ऑफ कृष्णा। कृष्णा इज सो अट्रैक्टिव, कृष्णा इज सो अट्रैक्टिव दैट शिवजी वांट्स टू बिकम अ गोपी टू एंजॉय रासलीला विद श्री कृष्णा। नारद वांट्स टू बिकम अ गोपी टू एंजॉय रासलीला। ये सब जो पुरुष हैं, इनको चाहिए नहीं, हमें पुरुष नहीं बनना, हमें स्त्री बन जाना है कृष्ण के साथ आनंद लेने के लिए। यस, क्योंकि कृष्ण तो पुरुष ही हैं, ठीक है। तो इवन शिव जी भी अपना, मतलब वो तैयार है अपना पुरुषत्व छोड़ने के लिए, स्त्री बनने के लिए, ताकि वो कृष्ण को प्लेजर दे पाए। okay, इतने महान है। इसलिए हम जब वृंदावन गए थे अभी, मी लोकेंद्र प्रभु एंड प्रीति मई, द फर्स्ट प्लेस वी गो इज गोपेश्वर महादेव, शिव जी इन द मूड ऑफ अ गोपी। Anytime we go to Vrindavan, the first place we go is Mahadev, because he gives us entrance into the dham. Vishakadi Sakhi Gana Nana Rag Gaye. So Vishaka Sakhi is very expert in singing rag, various ragas. The gopis of Vishaka's group sing many enchanting songs in various tunes, while the topmost class of gopis, known as Priya Narma Sakhi, soothes Radha and Chanda by waving chamar. प्रिया नर्म सखी सब चामर ढुलाए। चामर आपने देखा होगा गुरुद्वारे वगैरह में, चामर वो करते रहते हैं कॉन्स्टेंटली, राइट? सो प्रिया नर्म सखी जो है चामर ढुला रही है। तो ये आरती का सीन है पूरा, राधा कृष्ण युगल मिलन, और कैसे सखीगण उनकी आरती कर रही हैं, राइट? विशाखा आदि जो है अलग अलग राग में गा रही हैं। तो ये पूरा कुंज, जब हम जाएंगे गोलोक वृंदावन, वो जो हमारा एम है, हमारा एम नहीं ब्रह्म ज्योति में लीन हो गए, ये सब कर लिया नॉनसेंस काम, नहीं, हमें नहीं करना भैया। वी प्लीज, अगर मिले भी तो वी रिजेक्ट इट, वी इवन स्पिट एट इट। दिस इज सो निकृष्ट कंपेयर टू व्हाट वी आर गेटिंग। ओके, व्हाट वी आर गेटिंग द सर्विस of Srimati Radharani and Sri Krishna in the kunjas of Golok Vrindavan, the most intimate and topmost thing. Okay, no attainment in the whole world is like this attainment. No attainment can be like this and will be like this. So, known as Priya Nirma Sakhis, they soothe Radha Krishna by waving the chamar fans. Sri Radha Madhava Pada Sarasija Asa Bhakati Vinoda Sakhi Pade Sukhavasa. Hoping to attain the lotus feet of Radhika and Madhav, Bhaktivinoda Thakur happily swims in the ocean of bliss found at the feet of the damsels of Vrajdham. मतलब भक्तिविनोद ठाकुर कह रहे हैं कि मतलब कि ये जो गोप स्त्रियां हैं, जो अनपढ़ हैं, इनको शास्त्र नहीं पता, इनको कुछ मतलब क्या है, दे आर सिंपल विलेज गर्ल्स। आज के टाइम पे किसी को बोल दो, किसी लड़के को कि ये गांव की लड़की, एजुकेटेड लड़के को गांव की लड़की से शादी करनी है, साफ रिजेक्ट करेगा। यस, बट दे आर सिंपल विलेज गर्ल्स। भक्तिविनोद ठाकुर इतने बड़े मैजिस्ट्रेट, डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट,
बोल रहे हैं कि आई वॉन्ट टू स्विम इन द ओशन ऑफ ब्लिस, जो कि कृष्णा के नहीं, राधा रानी के नहीं, ये जो व्रजमंडल की गोपियाँ हैं, अहीर, हाँ, अहीर मतलब कावहर्ड कम्युनिटी, हाँ, उनके उनके चरणों में मैं बस रहना चाहता हूँ। मतलब ये आहिर की छोरियाँ जो है ना, ये ऐसी हैं कि जो कृष्ण हैं उनको भी छचिया भर छाछ पे नाच नचावे। ओके, दिस वन वेरी नाइस पद, वेरी वेरी नाइस। आहिर की छोहरियाँ, 1 मिनट। छचिया भर छाछ पे नाच नचावे, हाँ, यस। शेष गणेश महेश दिनेश सुरेसहु जाहि निरंतर गावे। मीन्स अनंत शेष, गणेश, महेश, शिव जी, जिनकी अनंत स्तुति गाते रहते हैं, हाँ, जाहि आनंदी अनंद अखंड अछेद अभेद सुभेद बतावे। वेद क्या बताते हैं इनके बारे में, कि ये अनादि हैं, अनंत हैं, अखंड हैं, अछेद हैं, अभेद हैं, सुभेद हैं, सब हैं। ठीक है। नारद के सुख वाक्य रटे, प, पचिहारे तहु पुनि पार न पावे। नाउ आई डोंट एग्जैक्टली नो, नारद जी से लेकर महाकवि वाक्य व्यास जी तक उनके अलौकिक रूप का वर्णन नहीं कर पाते। ठीक है। ताही आहिर की छोहरिया छचिया भर छाछ पे नाच नचावे। ट्राई टू अंडरस्टैंड। इस रसखान जी, एंड दिस इज बाय मुस्लिम, ओके। इस रचना में रसखान ने कहा है कि जिनके इशारे पर संसार चलता है, नाचता है, देवता स्तुति गान करते हैं, स्तुति गान करते नहीं थकते। नारद जी से लेकर महाकवि व्यास जी तक उनके अलौकिक रूप का वर्णन नहीं कर पाते। हाँ, इतने महान जो कृष्ण हैं, हाँ, आज उस बालक श्री कृष्ण को आहिर, आहिर मतलब कावहर्ड कम्युनिटी, कावहर्ड जो लोग होते हैं जो गैया वैया चराते हैं बेसिकली, उनको बोलते हैं अहीर। अहीर की बालाएं, हाँ, आहिर की छोहरियाँ, छोटी छोटी जो लड़कियां हैं ये आहिर कम्युनिटी की, हाँ, छचिया भर छाछ पे नाच नचावे। थोड़ी सी छाछ उसको देने के लिए क्या बोल रही हैं कि एक काना, ये छाछ हम तेरे को तभी देवेंगे जब तू नाच करके दिखाएगा। हाँ, तो पहले हमें डांस करके दिखा, नाच करके दिखा काना, तब ये छचिया भर छाछ, तब एक मुट्ठी छाछ तेरे को देवेंगे, नहीं तो वो भी ना देवेंगे। हाँ, ब्रजभाषा। ठीक है। सो दिस इज द मेलो, दिस इज द रसा। ओके, दिस इज नॉट, cannot get this rasa with anyone apart from Shri Krishna. Yes, that कि वो छछियाबर छाछ के लिए नाच नाचेंगे। Yes, only Krishna will do this. हाँ, जो कि इतने महान हैं, इतने महान हैं, हाँ, जिनके इशारे पर संसार चलता है, नाचता है, देवता जिनके स्तुति करते हैं। हाँ, ये देवता तो बहुत ऊपर हैं। ये जो हैं, कौन है ये आहिर की छोरियाँ, देव कहाँ देवता और कहाँ ये ब्रज की बालाएं, गांव की लड़कियां गैया चरा रही हैं, बस उसी में उनका वो पूरा दिन जाता है। गैया चराती हैं, दूध दही लेके सिर पे लेके मथुरा जाती हैं, बस सिंपल काम। हाँ, नारद से लेके महाकवि व्यास जिनके अलौकिक रूप का वर्णन नहीं कर पाते, आज उस बालक श्री कृष्णा को अहीर की बालाएं थोड़े से छाछ पे नाच नचा रही हैं। हाँ, अनपढ़ स्त्रियाँ गांव की। ओके, इससे पता लगता है ना, कृष्णा को मटेरियल क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए किसी का। हाँ, हमारे पास पैसा है, हमारे पास ऐश्वर्य है, हमारे पास धन है, हमारे पास क्या है, कृष्णा को कोई मतलब नहीं है उससे। कृष्णा को क्या चाहिए? कृष्णा को प्रेम चाहिए, भक्ति चाहिए। प्रेम के भूखे हैं भगवान, बस प्रेम के भूखे हैं। ठीक है, तो जब आप ये एक्टिविटीज़ करोगे तो आपके हृदय में प्रेम डेवलप होगा। ओके, ट्राई टू अंडरस्टैंड, एंड देन आप भी भगवान को छछियावर छाछ पे नाच नचाओगे। ठीक है। बाकी आहिर की छोरियों के साथ। ठीक है, सो दिस इज द ग्रेटेस्ट अटेनमेंट दैट वी कैन गेट। ओके, दिस इज द ग्रेटेस्ट अटेनमेंट। भगवान आपके पीछे भागेंगे, अगर आपके दिल में भक्ति है ना, भगवान आपके पीछे भागेंगे। एक प्योर डिवोटी के लिए कुछ नहीं है। ओके,
भगवान आपसे बोलेंगे कि मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकता, तुमने इतना प्रेम मेरे को दे दिया कि मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकता। गोपियों से बोला भगवान ने, ठीक है। बट पहले हमें क्या करना है, हमें वो लव डेवलप करना है, ठीक है, हमें वो लव डेवलप करना है। एंड दिस ऑल्सो हेल्प्स अस राइज अबव एनी सफरिंग दैट वी फेस इन दिस वर्ल्ड। अगर मैं पूर्णतः अब्जॉर्ब हूँ अपने बिलविड में कि मेरे को कृष्ण को लव करना है, कृष्ण को प्लीज करना है, देन व्हाट इज दिस ये टुच्ची टुच्ची हैप्पीनेस एंड सफरिंग ऑफ दिस वर्ल्ड? क्या है ये? मेरा तो पूरा मन रम गया है मेरे प्रियतम में, तो क्या है ये दुनिया का ऊंच नीच ज्वार भाटा? कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। जिसके दिल में कृष्ण है उसके लिए कोई चीज़ कुछ नहीं है, ठीक है, ओके, ठीक है। तो हम 8:25 से 8:35 क्या करेंगे, हम लोग साथ आएंगे। हाँ, और सॉरी, तो गुरुदेव ने ये भी बोला है कि लैम्प तो हमें ऑफर करना ही है, बट हमें फ्लावर भी डेली ऑफर करना है कृष्णा को, ठीक है। तो हमें फूल भी डेली ऑफर करना है कृष्ण को। आप लोग देख लेना जो भी आप कर पाओ, कुछ ना जो खुश मन से आप कर पाओ। कोई भी चीज़ ट्रबल या बर्डन नहीं लगनी चाहिए, दैट इज़ वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट, ठीक है, कि नथिंग शुड बी अ बर्डन ऑन अस, नथिंग शुड बी अ ट्रबल फॉर अस। अरे वाव तो ले लिया है कि दिन में 64 माला करेंगे, अरे यार ये क्या वाव ले लिया यार, क्या दिमाग ख़राब कर लिया, इससे अच्छा तो ना ही लेता। हाँ, नो, डोंट कम इन टू दैट। जो आप खुश मन से कर पाओ, बट एट द सेम टाइम हमें स्ट्रेच भी थोड़ा करना चाहिए भगवान के लिए, ओके, भले ही हमारे लिए थोड़ा इनकन्वीनियंट हो बट करना चाहिए। एंड ऑफ कोर्स यू ऑल नो यू हैव टू मैनेज योर स्टडीज़, you have to manage your work, you have to manage all those things, okay? So along with that whatever you can do you must do, alright? so but आप इसका पार्ट बनोगे ना तो बहुत सारी चीज़ें तो आपकी ऐसी हो जाएंगी, आपका लैम्प ऑफरिंग हो जाएगा, आपका फ्लावर हो जाएगा, आपका ये मंत्र हो जाएगा, आपका जगन्नाथ अष्टकम हो जाएगा, आपका हियरिंग हो जाएगा डेली का, इतना मधुर कथा आपकी हियरिंग हो जाएगी। तो you should most definitely be a part of this, all right? So that this mantra was there, and yeah, there's one more mantra actually which is there, which goes like ध्यायेन नवघना श्यामम द्विजभुजम मुरलीधरम लसत पीतपदम रम्यम स राधम पुरुषोत्तमम। These are some mantras that you all can chant. So आज ना सब लोग जिन्होंने वाउस पहले भी भेज दिए अपने फाइनल वाउस आज भेज देना, एंड कल से वी हैव टू बिगिन, ओके ओके। एंड आज भी अगर फॉलो कर लोगे तो अच्छा है, प्रैक्टिस हो जाएगी, ओके। तो कॉल में जितने लोग हैं, हाउ मेनी ऑफ यू आर पार्टिसिपेटिंग? एटलीस्ट यू कैन हैव अ शो ऑफ हैंड्स, ओके। शौर्य माता जी, माधव प्रभु, राहुल प्रभु, ओके, राहुल प्रभु इज पार्टी, आयान प्रभु, शौर्य माता जी, अभिषेक प्रभु, राहुल प्रभु, ओके। बाकी लोग जो अभी तक इंस्पायर्ड नहीं है वो आप लोग देख सकते हैं, बट डोंट बी सो अनफॉर्चुनेट, ओके। मैं तो यही बात कहूँगा कि डोंट बी सो अनफॉर्चुनेट। इतना कुछ आपको बता के आप खुद का मिसफॉर्च्यून क्रिएट कर रहे हो, ओके। आई नो बहुत चीज़ें होंगी, ठीक है, बहुत चीज़ें होंगी, आपको ऑफिस हेक्टिक होगा, और आप वाव भी लोगे ना, कल से देखना ऐसी सिचुएशन आ जाएगी जो पिछले 10 साल में नहीं आई है, ठीक है। इतना बड़ा क्राइसिस आ जाएगा लाइफ में, यस। क्यों? क्योंकि भाई माया देवी का एक ही काम है, दुर्गा देवी का एक ही काम है कि उन्हें हमें कृष्ण से दूर रखना है, ठीक है, उन्हें हमें कृष्ण से दूर रखना है, दैट इज़ हर सर्विस, दैट इज़ वाई शी इज़ माया, ओके। एंड शी इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग, शी इज़ वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग, शी इज़ ऑलमोस्ट एज स्ट्रॉन्ग एज कृष्णा, ओके। हर पर्पज इज टू कीप अस अवे। डू यू थिंक वी कैन विन ओवर इट सो ईजिली? नो, देन शी विल थ्रो ऑल सॉर्ट्स ऑफ डिस्ट्रैक्शंस। हमने वाव ले लिया कि एक ऐसे एग्जांपल दे रहा हूँ, एक मंथ की सेलिबेसी, ठीक है, कल ही गर्लफ्रेंड का फ़ोन आ जाएगा या बॉयफ्रेंड का, अरे घर आ जाए यार पेरेंट्स गए हुए हैं ठीक है, हमने वाव ले लिया कि मैं सिर्फ एकादशी प्रसाद खाऊंगा, हाँ, एकादशी प्रसाद खाऊंगा बस। सो दैट इज़ ऑल्सो वन गुड थिंग दैट वी कैन डू इफ़ वी कैन ईट नॉन ग्रेन फॉर द होल मंथ, that is also recommended, but you see according to your standard what you can do. From tomorrow Prabhu, it is from tomorrow, but the timings will stabilize from 20th, but 18, 19, 20 timings might be bit different, okay, because Gurudev is in Brazil, but let's see, okay, let's see,
राइट। सो हमने वाव ले लिया, मैं सिर्फ एकादशी प्रसाद दूंगा। कल ही मम्मी पापा आ गए, यू नो, डोमिनोज पिज्ज़ा लेके इतना सारा। अरे खा ले, क्या हो गया, ये सब क्या कर रहा है, ये सब कौन करता है, ये क्या है, ये किसने सिखा दिया तेरे को, किसने पट्टी पढ़ा दी, ये क्या है, ये क्या है, साधु बनेगा क्या, क्या कर रहा है, पागल हो गया है क्या? अरे बुढ़ापे में कर लियो, हम भी तो कर रहे, देख बुढ़ापे में, तू भी बुढ़ापे में कर लियो। ठीक है, तो बी प्रिपेयर्ड, बी प्रिपेयर्ड। ओके, चलो भगवद गीता 15 चैप्टर चैंट करते हैं एंड वील कॉल इट अ डे। किसी का कोई क्वेश्चन? मैं टाइमिंग बताता हूँ यार, एक्चुअली ना जो है अभी गुरुदेव ब्राज़ील में है, तो 18, 19, 20 हो सकता है टाइमिंग मैच ना करे, बट 20th से या 21st से लेके 15 जून तक यही टाइम रहने वाला है, ठीक है। बाकी का मैं बताता हूँ। टुमारो इज संडे, तो मे बी यू कैन एडजस्ट। मंडे ट्यूसडे यू कैन मे बी, इफ टाइमिंग इज बिटवीन ऑफिस और समथिंग, यू कैन सी लाइक वॉट हाउ यू कैन मैनेज। आफ्टर दैट यू कैन ज्वाइन रेगुलरली, एंड प्रेयर्स क्लासेस आप बीच से भी ज्वाइन करोगे, सो नो हार्म, right? But this programs, we are designing all of it to help all of you become the strongest and the best devotee of Sri Krishna. All right, let's chant Purushottam Yog chapter of the Bhagavad Gita. Let me remove verse text synonyms. Okay. अतः पंचदशोऽध्यायः पुरुषोत्तम योगः। श्रीभगवानुवाच ऊर्ध्वमूलमधः शाखम् अश्वत्थं प्राहुरव्ययम् छन्दांसि यस्य पर्णानि यस्तं वेद स वेदवेत्। अधश्चोर्ध्वं प्रसृतास्तस्य शाखा गुणा प्रवृद्धा विषया प्रवालः। अधश्च मूलानि अनुसन्ततानि कर्मानुबन्धीनि मनुष्यलोके। न रूपमस्येह तथोपलभ्यते नान्तो न चादिर्न च सम्प्रतिष्ठा। अश्वत्थमेनं सुविरूढमूलम् असङ्गशस्त्रेण दृढेन चित्वा। तथा पदं तत्परिमार्गितव्यम् यस्मिन् गता न निवर्तन्ति भूयः। तमेव चाद्यं पुरुषं प्रपद्ये यथा प्रवृत्ति प्रसृता पुराणी। निर्मानमोहाजितसङ्गदोषः आध्यात्मनित्या विनिवृत्तकामः। द्वन्द्वैर्विमुक्ता सुखदुःखसंज्ञे गच्छन्त्यमूढा पदमव्ययं तत्। न तद्भासयते सूर्यो न शशाङ्को न पावका यद्गत्वा न निवर्तन्ते तद्धाम परमं मम। ममैवांशो जीवलोके जीवभूता सनातन। मनः षष्ठानि इन्द्रियाणि प्रकृतिस्थानि कर्षति। शरीरं यद् अवाप्नोति यच्चापि उत्क्रमतीश्वर गृहीत्वैतानि संयाति वायुर्गन्धानि वाशयात्। श्रोत्रं चक्षुस्पर्शनं च रसनं ग्रहणम् एव च अधिष्ठाय मनश्चायं विषयानुपसेवते। उत्क्रामन्तं स्थितं वापि भुञ्जानां वा गुणान्वितं विमूढनानुपश्यन्ति पश्यन्ति ज्ञानचक्षुषा। यतन्तो योगिनश्चैनं पश्यन्ति आत्मन्यवस्थितं यतन्तोऽपि अकृतात्मानो नैनं पश्यन्त्यचेतसा। यद् आदित्यगतं तेजो जगद्भास्यतेऽखिलं
यच्चन्द्रमसि यच्चाग्नो तत्तेजो विद्धि मामकम् गाम् आविश्य च भूतानि धारयामि अहमोजसा पुष्णानि चौषधी सर्वा सोमो भूत्वा रसात्मकः अहं वैश्वानरो भूत्वा प्राणिनां देहमाश्रिता प्राणपानासमायुक्ता पचामि अन्नं चतुर्विधम् सर्वस्य चाहं हृदि सन्निविष्टो मतः स्मृतिर्ज्ञानमपोहनं च वेदैश्च सर्वैरहमेव वेद्यो वेदान्तकृद्वेदविद् एव चाहम् द्वाविमो पुरुषो लोके क्षारश्चाक्षर एव च क्षराः सर्वाणि भूतानि कूटस्थोऽक्षर उच्यते उत्तमपुरुषस्तवन्य परमात्मेति उदाहृता यो लोकत्रयमाविश्य बिभर्ति अव्यय ईश्वर यस्माक्षरम् अतीतोऽहम् अक्षरादपि चोत्तम अतोऽस्मि लोके वेदे च प्रतीताः पुरुषोत्तम यो माम् एवं सम्मूढो जानाति पुरुषोत्तमं स सर्वविद् भजति मां सर्वभावेन भारत इति गुह्यतमं शास्त्रम् इदम् उक्तं मया नघ एतद् बुद्ध्वा बुद्धिमान् स्यात् कृत्यकृत्यश्च भारत ॐ तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासूपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे पुरुषोत्तम योग नाम पंचदशोऽध्यायः। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम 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 हरे हरे. Thank you so much for joining, and I was just reflecting that we love being together with all of you, week after week, day after day, month after month, year after year. Krishna has brought us together so that we can help each other in our devotional service and come closer to Krishna. So let us keep that goal always in our mind and develop loving relationships amongst each other and with Lord Shri Krishna. Alright, so thank you so much. We'll take your leave now. Vancha kalpatarubhascha kripa sindhubhya eva cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Let us offer our most humble and respectful obeisances unto all the Vaishnava devotees of the Lord, who are just like desired trees, who can fulfill all our desires, who are an ocean of mercy and are full of compassion for the fallen condition. So, Hare Krishna. We'll meet you next time. See you all soon. Hare Krishna.